Koj sim nqa seb koj puas nqa tau, yog cas no yog no, nws loj heev, tsis yog me. Ua, yog muaj zog kawg lawm, yog cas no loj mus no. Xam maj nqa rau sawv tsees na. Ua, yog cas no loj, loj mus no koj nqa rau sawv tsees ntag. Koj los sim kuv ho nqa soj. Cas kuv saib koj nqa, koj nqa tau kuv sim ho nqa, nqa tau os. Nqa li puas tab koj nqa na, seb kuv puas nqa tau os. Koj tsis muaj zog. Koj tsis muaj zog. Koj tsis muaj zog li os. Tej zaum koj tsis muaj zog. Koj laus lawm tsis muaj zog. Tej zaum koj laus zog lawm. Tej zaum koj yuav tau, tej zaum koj yuav tau mus. Tej zaum koj yuav tau mus ua kab ntxiv na. Nyab dua nqa tsis tau. Koj nqa tau es kuv nqa tsis tau.